Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan Anoriel, nga iti agdama kat adda iti Hawaii. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Kablaaw kadainang ko Marsya ken tatang Borsyo Kasay dita Alba Baggaw. Kakabsat ko ada Kuya Elmer, Ate Genevieve, Kuya ken Ate Genby ken April dita Ilocos. Nilakay ko ani Junjun, anak ko ani Kurt Angelo Tele dita Liwan East, Kalinga. The Lovely kan Myra ang nag-birthday kan nagbunyag iti September 18 from Ginalyn Tele iti Hong Kong. Shout out kadagiti abangers dito'y Hong Kong. Kasamutan ti Agurin family dita Dagupan Tabok ken Udlus family dita Virac Itugon from Marilu Odlus. Shout out to all Ilocano factory boys from Isabela, especially Mr. Jerwin Alvaro and my family dita Quirino Isabela from Jaguar Isabela. Shout out kada Milet Mayo Kaskayan iti Hong Kong, Jasmine Rivera, Maria Elena Balisa Lisa iti Hong Kong. Tamang kan Sipagan family, especially to Dave kan Bimbo Jr., kastamot kan ni Mrs. ko ani Miriam from Bimbo Tamang. Shout out iti Madriaga family. Advance happy birthday to my sister Mary Jane Tamayo di Tamatukay, Alakapan, Cagayan. Belated happy birthday Arlene Maburang Medina.
Shout out kada Rems Meneses iti South Korea, Marie Chris Rion ti Qatar, Glenn Tibuyin iti Tainan, Taiwan, ni Joanne Olivares, Shi Salayog, Aida Garcia, Jan Ravanso, Teresita Dukusin. Kastamat ang makablaawan iti happy birthday ti unika ihak ni Zaira Rain inton September 21 from Roel Wanya. Nilakay ko Melvin Paloma kan anak ko ada Jonathan kan Jamia Angel Paloma from Merlin Paloma. Happy 26th anniversary kan nilakay ko ani Efren Palak kan kablaawak ni tatang ko Doming Pascua kan katugangak ani Pablo Palak iti Ranyag Isabela from Arlene Palak iti Paris, France. Shout out pa'y kada Ana Lorzano, Adela Vergara, Emma Cardenas, Edith Manantan, Leonora Bautista, ni Desiree Cristobal Sunyo, Zoraida MCY, kastamat ni Jonah Bal, Femi Sagong, Joel Kilon. Shoutout pa kada JB, Maria Cielo Padilla, JB Inspiration, Nida Nievera iti Hong Kong, ni Ellen Piñera Corpus, kastamot ni Myrelyn Mercado, Lingaling Modesto, kastamot ni Agustin Tanggala iti Hong Kong. Shoutout pa kada Kathy Malana, Mary Ann Orpia Paas, Lucky Me, kastamat ni Rosemary Rabena Lor Haramilio, Emmanuel Supnet, ken Leonora Gabay. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Noriel. Dear Manang Emmy, ilingad naklatakuman itinagan a Noriel. Iti agdama at daak dito'y Hawaii. Kat iti panakasarak ko iti daytoy a YouTube channel, kaya rigan na nagsubli ti kinaagkabanwag ko iti panagriknak. Daytoy nga minti may sa kadagiti radio drama nga indakdak kalak. Kat naisardang laang ti panagdengeg ko, idi naka-abroad akon iti tawan 2008. Malagip ko pa idi manang, iparecord ko kadagiti kakabagyak ti sumagmamano nga episode dagiti drama nga Iloko, kat ipatpatulod da kanyak, tapno makadengeg aklaan. Saan ka na ikan iti gundaway nga agsurat kada kayo, idi maipatpatangatang pay daytoy iti radyo, tamakumi kumakidi. Ngam ita taadon ti oras ko, jakon nagsayang pay iti gundaway. Mamati ak apakaagsawan iti nabalitukan nga adal daytoy padas ko nga innak ibinglay. Iso asapay lakuma, tamaikan iti gundaway, Manang Emmy. Anya kayo matan, nagadulang arudan at trabahok. Mairam-raman kayo pa yapapasikaso man. Ong-ongtan man ni nanang ni Lolo. Di naman siya. Raman kayo pa yapagparikutan kan pagsaysayangan Apay iti nga oras. takas ta ni nanang. Ay, makauman. Ama namat ni Lolo. Ngam no pagsasawan na, nagkaro. Unay matan. Nakakaasimot ni Lolo. Agunay kayo ba? Naimbag ko man no napigsapay lang. Mga tikastoyan. Ngam nakapsot matan. Mabadbanog ka kainal daw. Apay akas di titrato yung ni Lolo, nanang. Mabalin ka din, Noriel. Saan man na tila damdamagam kanyak? Nanang? Ti panagadal mo ti asikaswam. Laglagi pam amarigrigata nak amang manggad tapno makaadal kayo laang iti adim. Nagadun ti pakakumikumak. Isa mabalin ka di. Di ka kumamutan dumagdag pay. Nanang, maladlading italaklang iti trato yung ni Lolo. Lakayin Day tangarod kat! Ah. Lakayan! Ngam isupay a pagsaysayangan iti oras! Ha? Ay, do saan la pakairanudan ti pensyon na ang mga nubaybay akon. Dahit ako mati mapanunot yung nanang. Ada serbi ni Lolo. Huston ko naklangarudan! Di kan sumanao, tawan tumot la ti serbi dagiti ibagbagam kanyak!
Lolo, agtumar ka ni ti agas mo ha. Agyaman na, apok. Ading, ti danom ni Lolo. Dayto yan, Manong. Oh, Lolo, uminom kay ti danom. Agyaman na, Noriel. At dayta Lolo. Yinanayon ha, tanakatumar kayo matan. Agyaman na kada kayo, apok. Agyaman na kiti panangasikaso yo kanyak. Awan anyaman na Lolo. Di kagdanag, taadda kami akanayon kin ni ading ko. Asikas munda ka. Saan ka di ading? Wan, Manong. Naimbag kayo pa'y tamarik na kanapatagak ka na kayo. Jay inayo matan. Ay, Lolo. oray no kastay ni nanang yaw. Napataglata kanyak. Taiso, ti kakaiso na nga anak mi iti day di lola yaw. Isa nga agsingsingpot kayo akanayon, tapno di na kayo ungtan, ah? Wan, Lolo. Wen Lolo? Saan nyo asok-sukir ni nanang yaw? No kaungot na kayo man, laglagi pa nyo akanayon, para ka na kayo matlang dararamidan na. Di na kaya tama isagmak kayo. Iso akanayon kayo kumaandong ngagkanina ng iyo. Lolo. Tandaanan na kanayon kiniadin ko dagita pa magbagayo Lolo. Iso di kay danag. Matungpal ti amin na bilin nyo. Rabi ading, maturog kan. Manong. Oh, apay ading ko. Anya ti pampanunutam. Awan, Manong. Saan na rumbang agbuyat ka? Andapay klase tayong ton bigat. Isa maturog kan, wan? Wan, Manong. Katandaan na makanayon dagiti bilin ni Lolo ha? Saan arumbang asukiran ta ni Nanang? Wan, Manong. Alang arudan, maturog tan. Ngamsakbay na, agkararag tapay. Sige, Manong. Rumbang la kanayon niya agyaman ta iti Diyos. Ta saan na tayo abaybayan? Kasta ti kanayon niya ibilbilin kadata ni Lolo. Naganos pa'y ni ading kumanang, ngam mariknak adi namat magustuhan ti trato ti inami kan ni Lolo. Maawatak met ket di analabit ang mabambanog ni Nanang amang mangged para kada kami. Ngam panagkunak, ket saan arason dayjay, tapno tratuan na itinaalas ti mismo nga amana. Iti panagtulid ti aldaw, nakarkaron ang naidalit ni Lolo, gaputa nagkomplikasyonan ti sakit na. Ngam imbes amas ipaayan ko maninanang iti atensyon, sabali ti inaramid na manang Emmy.
Ayan ni ading mo, apay adi pala sumango dito lamisaan. Imbagak mo't amangan tayon, saan aya? Adda ni ading ko itayan ni Lolo, nanang. Ha? Anyot aramidan na ijay? Kasla ka nung kami nagpipikal dagiti gurong ni Lolo. Isungay ilutan ni ading ko. Artiguril alaklakayan. Nanang, Kaya't naman kit din ti agpaasikaso Di na ngamin mapilit ang mga sikaso kan ko anakat. Iso ada kayo iti kabsat mo ti pagpasikaswan na. Oh, apay ngagsanay kay tinaunag. nanang, di kay kadimasyan ka ni Lolo. Ha? Bayat ti panaglabas ti aldaw, kumarkaro ti sasaadon na. Apay no hospital tayon. Apay, Noriel. Ada kwartam nga ramatam amang ipa-ospital ka ni Lolom. Ha? Naminanon nga imbagakan ka, Noriel. Di nakisuro tamok na anya ter aramidak. Alakid din. Ingkaya ba ng diadim, tamangan tayon. Noriel, apog. Apay nga da kapayla dito'y ayan tindak. Banbantayan kayo, Lolo. Ha? Ni ading ko tinaturugan. Kalpasan nga inililot na kayo itay. Amom, apog. Iti maladaga pa ni nanang mo. Saan kami amaturog, iti day di lolam. Aging ka saan mi amasigurado, anardakanan tinayaw. Lolo, Imbilang mi agamang tinayaw. Kakaiso ng amin nga anak mi ni nanang yaw. Isu analaos ti panangipatag mi kenkwana. Kahit amo kakastamot lang kada kayo ni nanang yaw. Ipatpatag na kayo kani ating mo. Lolo, saan nyo kada kagura ni nanang? Apay kumakuraag ngay. Tsak tupulos kagura ni nanang yo. Nga uray arig na abaybayan na kayon? Sa anak mo't abaybayan kahit asikasuanak ni nanang yo. Kun huray na kayo kun ni ating mo. Lolo, isokan niya ko maaga po akagurak ngay. Kat da kayo kun ni ating mo. Ipatagyo ni nanang yo. Tanulabsa ti agsarita. Impain na kada kayon ti si bubukal abiyagla. Si ipod pinanawan na kayo ni tatang mo. Isaw akas iti kanayon nga ibagak. Di yusuk-sukiran. Agtongpal kayo akanayon iti bilin na. Tapara kada kayo nga anak na ti amin nga aramitan na. Napakan mo ni Lolom. wan nanang. Napagtumarmi mo tan kinaadin ko itaagas na. Nasaya at mat, tay supay nga ramidag. Madayta ka manan, Noriel. Agsanay ka manan. Kasursuron ko ti kasta nga ramid mo. Nanang, Malas ti kasta ajar.
Iso mabalin ka di nga idyaman ti kasta nga aramid musika. Pampanunutek lang amin ni Lolo, Nanang. Manen, dayta manen, ti mangmangag ko ken ka. Ti bagim ti panunutem, ti panagadal mo. Saan ang kompormila ditan ti bagbagam? Manong Noriel! Ha? Ni ading ko. Mabit lang, Nanang. Mapanak kita ayanta ka ni Lolo. Tatang, apay apinanawan na kami mutan. Tatang. Oh, apay akit kita nakitikas ta, Noriel. Mas tawak lang amin, Nanang. Anya ko matipagsidawam. Gaputan na palalo ti panagsangit kanila dingit yun. Ha? Apay ko mapagsidawam ti panagladingit kong ay. Natural amaladingitan na ka. Taawanan ni Lolom. Eh di ngamin si bibiyag pa ni Lolo. Madlawa ka suron yung asikaswan. Ha? Iso ka mas dawak, Nanang. Ngamin, nalaos ti panagladingit kin panagsangit yung itatawanan ni Lolo. Mabalin ka din, Oriel. Saan man atila sasawam? Natural lang ang maladingitan na ka. Tapinanawan na tayo ni Lolom. Apaman ang maitabon tayo ni Lolom. Saan tayo na makita pa'y iti kaanuman? Pudno amas daawak man ang Emmy. Tadyak impagarup nga agladingit itinakana ni Nanang idipimusay ni Lolo. Apaman ang naitabon day di Lolo, ditan anadlaw mi kani ading ko ti panagbaliw ni Nanang. Kanayonen amalmalday. Imres paykit din, tamasansan amasiputan mi nga agpampanunot itinauneg. Nagdanagak para kankwana, iso a kinasaritak ni ading ko, arumbang lang andingayen mi ni Nanang. Agingga a nagturpusa kon, kat naaddaanak iti bukod ko at trabaho. O, Nanang, atitikor tayo. Agyaman anak ko. Para kada kayo dayta, ha? Saan nyo man na nagastusin na pagbayad ka dagiti kasapulan dito balay? Tasya kon ti makaam mo. Noriel, anak. Oh, apay naliday kayo manen. Awan anak ko. Dalagamin pampanunutek. Noon yaman dayta, Nanang, iwak siyo pa'y lang. Saan narumbang agladladingit kayo? Tama kapadakas dayta iti salunat yo. Naawisan na kayo arumwar ni ading ko. Sumurot kayo kit di, Nanang. Tapno makaaliwaksay kayo mat. Alawan anak ko. Di ka agdanag taramidak dayta. Rumbang lang, Nanang. Iti kasta, saan kayo akanayon nga agpampanunot iti kompormila ditan?
Gagangay lang tikas kanina nang mutikas jay. Nang runa kat adamot ang edad na. Agsalugan ti pigsana. Panagkunakat sana day tati makagapo. No apay akas dyan ni nanang ko, Sandy. Ha? Noriel? Mariknak nga dapay sa bali arason. Anya kumangay? Day tangarod ti kayat ko ama-amuan. Amkak ngamin nga aginggang adda ti mang burburi-buri ti panunot ni nanang. Sigurado ang nakarkarong agsalog ti pigsana. Apektado lakit iti salunat na. Noriel? Ngam kinasaritak mo't kid din ni ading ko. May papan iti sitwasyon ni nanang. Kat, anya ti ko na ni ading mo? Kas kanyak, di namot kaya't abaybayan ni nanang. Aramidan na kano ti amin, tapno maandi ngay miti inami. Katrumbang laang Dua kayo laang agkabsat. Da kayo laang tinamnamaan ni nanang yung mga dingay kankwana. Uwan gayam. Ita ka sa ritak dagiti dadakkel mo, saan ka di? Uwan? Oh, alang arodan. Itulod ka ni Jibalayo. Tapno makasaritak mo't dagiti dadakkel mo, maipapan ka data. Oh, anya ngay Sandy. Awanin ti inatrasan ha. Naipakada kun kadagiti dadakkel mo ti maipapan iti plano ta panagkalaysa. Awan ti panggap ko nga agatrasan niya. Si kakit di No, dakas ta a planok. Di sa anak ko man anak kay sarita kadagiti dadakkel mo. Sa bagay. Si ka amom alamlamyungan dagiti dadakkel ko. Istriktuda nga ta, nang runa ni tatang. Linaklakam ti imamo kadakwada. Wana. Katamom. Day di lolok ti nakasursurwak iti amin. Ha? Sayang lang tadi mo na amamo day di lolok. Noriel? Dimakkel kami ni ading ko, iti ado asursuro ka na saya at pamilin day di lolok. Isumat lagayam anatak ng ka, Noriel. Sandy. Kat mamati ak aday tatikang runaan a kinayatkan ka dagiti dadakkel ko. Kat patsyak amariknada na saya at katao. Kan ipatpatag naklaunay. Talagamat. Iso adikan do pulos lumdaang iti danak, Sandy. Ikarik. Agbalin ka anaragsak, kalpasan ti kalay sata. Noriel, anak. Ne, nanang. Apay nga napalalo ti panagsangit yo. Rumbang kumaanaragsak tayo amin. Takalkalpas lang ti kalay sa amin ka ni Sandy. Ikagkagumaak ni agbalin ang naragsak para kan anak ko. Nga madadasong kan ti panagladingit kan danag ko. Nang runa itatandad bukod mo ang pamilya. Ha? Apay nga agdanag ka nagladingit kayo, nanang. Amkak ngamin nga awan ton ti mga sikaso kanya. Nang runa, namandan tumatan iti pamilya ni ading mo. Ha? Nanang? Mabuti nga awanan ti mga sikaso kanya. Dahil ti pagladingit ang anak ko.
Amuyo ka din, Nanang. Kang runaan nabilin kada kami nga agkabsat day di lolo. Saan da ka kano abaybayan? Day tatagpaiso, Nanang. Ket amom ka di. Nga uray kasuron mo idi nga asikaswan day di lolo. Saan na pulos ang nagsakit tinakam na kan ka? Anya. Wan, Nanang. Iso nga oray marikna na idi akasuron mo nga si Kaswan. Kanayon lat nga ibilin na kada kami ni ading ko. Asaan da ka kano abaybayan. Taarig na impaay munti amin mo para kada kami. Nang runa idi pinanawan na tayon day di amami. Anak ko. Kat day taabilin day di lolo. Naitanong iti panunot mi ni ading ko. Iso ano amkam abaybay anda ka? Saan to ang mapasamak day tananan? Ket amok nga oray adan tumot ken bukod a pamilya ni ading ko. Ipangpangruna na kalata. Takas iti nakon. Dayta tinaitanuman iti panunot mi abilin day di lolo. Iti daydila ka nito ang nalawlawaganak. No apay ang nagbalinan analiday ni Nanang, manipod pimusay day di lolok manang Emi. Di naman imbalikas, ngam amok ang nalaos ti panagbabawi na. Gaputa kasulit na idi nga asikaswan day di lolo. Gapu nga rod ta indakdakkelan mi kani ading ko dagiti nasayaat apam magbaga day di lolo. Inaramid mi ti rebrebengan mi kas anak. Iso nga idinadanon mo tenti kanito day dinanang. Amo mi nga agpadpada ken ni ading ko, anaragsak ni Nanang, iti sadino man nga ayan na. May salaeng abanag ti kayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngeg, manang Emi. Nang runa kadagiti si bibiyagpay dagiti dadakkel da. Saan nyo ko maidaabaybayan? Ipateg kan asikaswan nyo ida, bayat nga dapay gundaway. Tapno awan ti pagbabawyan nyo, inton madano ng ti gundaway, nga ipulang da ti bulod da abiyag. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Noriel. Noriel, agyamanakan ka pagayam ko. Amom, nagpintas man ti adal nga imbinglay mo babaan iti padas mo. Awan ka asping na material abanag, ti pammatag ama ipaay tayo, nang runa kadagiti ipatpatag tayo. Kat husto ka, saan arumbang nga agsayang tayo iti kanito, tapno awan to, ti pagbabawyan tayo. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan